My people, wahala don dey for ground. Problem don finally dey ground. This problem wey dey for ground now, I no know who go settle am. But wetin I go tell you, My grandma always taught me to be say problem dey ground. Very big one. The way the matter dey go so, people plenty wey go suffer for this case. The way the matter don dey sound, the way the matter don dey go, things dey happen. My people, wahala dey o. I remember when una actor come out, come talk say people dey accuse am, say na him kpai him pikin, and he no dey happy at all for that word. He's not happy at all. He feel bad when he hear am. Now, wetin come dey happen right now? Why e come be say na that thing wey dem suspect na e come dey happen right now? My people, wahala dey o. According to the information wey we hear, allegedly o, don't put it to heart, allegedly. The information wey we hear for inside Abule Egba, guys, the way the matter dey go so, somebody talk say, me I no see am, na person talk am. When I hear am, I say I no go fit wait, make I carry am come throway am for here. Make everybody for shook mouth for this matter. Some people say dem go fit help you. Only if you come out, come talk the truth. They say dem go fit help am. Now, problem dey o. We get a lot of problem for ground in our hands that we need to put eye and see how we fit manage this situation. Because according to the information wey dey reach my hand right now, somebody said na him carry una actor go native doctor place. And the reason why he carry am go there na because of wetin dey do am. Say na him make am carry am go there. As they reach there, the man no even allow them to talk. The man, he no allow them to talk. Immediately they enter. First thing, straight away, he tell am say, "Come, go first, apologize to your son." First thing, he said, "Go and apologize to your son." Na that one be the first thing wey he tell am. Just go. Don't say anything. Say, "Make I talk." He say, "Don't talk." My people, somebody just come native doctor place. The first thing we go just tell am, say, "Go and apologize to your son." He say, "Make him talk wetin dey do me." Say, "Go and apologize. I don't want to hear anything." Now he come tell the man, say, "Come." E go hard o. Dem no go allow me reach there. Say, "Find how miss. Anyhow you want fit enter, enter. Just go beg your son for forgiveness." Na only wetin you go do be that. Go there, go beg am first. For anything, anywhere you don do am wrong, go and beg him. Now, a friend come say, before we go, make him talk something. He say, make he go ahead and talk. Now he come tell am say, he no dey sleep for night o. Na that one make am come here. He dey hear voices. If he dey dream, people go dey pursue am. He say those one dey one of the things wey he take come here. The man say, "Yes, I know." He say, "Your first pikin kpai?" He said, "Yes." He say, "You know say you go fit apologize him to protect you." Now the man come answer and say, "What of if his hand is not clean?" Now the native doctor answer am, "Is your hands clean?" Una have to say he no know if his hand is clean or not. He no know how to answer the answer because he can say yes or say no because it was complicated. The way the matter take go. Say the matter dey complicated. So you no fit say yes or no if he's guilty or not. Say that's why he run to this man, make the man beg, make the man help am. So that make he fit dey get sleep for night. That he no dey fit dey sleep for night. My people, for you, you go think say this matter na just joke. Do you know what it is say man no dey fit dey sleep for night? People dey chase am, e dey hear voices. Now the man come tell us, okay, the next thing wey he go do for you, you go carry am go the last occult wey you enter. The last one wey you enter. Say you go carry am go there. The last one wey e be say you enter. Say you go take am go the place. He say from there, we go take am from that place. They say una have to carry am go the place. They reach there, they enter. As they enter that place, the man find out say he was shaking. They say this is dibia wey he go so. They say no be ordinary man. Even her head dey fear am. Na one of his strong friend na he carry am go the place. Say na that person na he carry am. go there. As they reach there, the man tell am say make he stand for outside, he go enter. As he enter, he go talk to the people. We no know wetin he tell them according to the information. As he finish with them, he come out, he tell you say no go easy. He tell am, he said, e no go easy because plenty people dey after you. You don wrong a lot of people. You don do so many bad things to many people. So wey the matter be so, e go hard. And you go confess to your own family. You say you no go fit, because if he do am, he go kpai. The man tell am say you no go kpai. Say he don go talk to them, they tell am say na somebody na he put you. And when you come, you dey shake, dey do like say you no know why you are here. Na him una actor say yes, that is true. Say they tell am. But you don enter, you don enter. Coming out is not an easy job. It can only take by the grace of God for you to come out. But before we do or start anything, you must go and apologize for your son grave. Now they say una actor enter road. The place was secure. They say the man give am something. They don't know how he touch the security man. He succeed, he enter. My people, as he succeed enter, where they dey perform the ritual with the man, the security guy wake up. He call May Edochie. And the kinsmen. He call am with the people, tell am say wahala dey o. Tell am say which wahala. He said you with some native doctor dey dey for your son grave, dey perform ritual. Now the cause is not possible, they no go to allow it. Now the kinsmen, they call them pam pam pam, before they know wetin dey happen, they don land. As they reach there, according to the information wey we hear, because we are not there, na here we hear am. They see the man. Some of them know the man. They tell the man, say, "Come, oga." Say, "Yes, we are sorry. Wetin you wan do with this man? It's not going to be possible." He say, "Why?" He say, "Because the case is still under investigation. The family dey suspect. They no say na him. They dey suspect say him get hand for the kpaing of this boy based on the girlfriend wey he do." Now the next day they come tell say, "Una know say this guy no dey sleep for night?" They say, "No." "Una know say this guy is about to kpai?" They say, "No." He say, "I'm telling you, if una no allow us to do this thing, something may happen to this una in-law." May Edochie kinsmen say no concern them. You see, for this boy, he no get right to come here because the mother said no. Una actor begin beg. They say, "Liar, go another place, go perform wetin you wan perform. But you see this pikin body, you no go do am here. E no go happen." They no gree. They pursue am. They say, "Lie, lie, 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 lie. E no go do am." And as they talk am, na so e be. They chase una actor and the native doctor, they chase them out. Now, they are heading to another cemetery. My question is, how long will this stop? And how long will this continue? What kind of life is this? Why una no dey live pure life? Now, the time wey they say they wan contest election, oh, now all these things dey start o. I want to be famous, I want to be powerful. Who put am for inside this kwata kwata wey dey so? They say na juju ekwensu put am o. This running up and down, wey dey run up and down, wey suppose dey collapse. And they reject am because the matter, because everything wey pack come for your son grave now. As we no use am, everything is waste. If we are heading to another grave now, we need to use another thing for that one to capture that one spirit. Why do you want to capture your son's spirit if you know your house is clean? Both you and your native doctor. I no trust anything wey una dey do. My people, I go end this matter here. I say make I just let una know wetin dey happen. They dey try everything by all means to tie this boy spirit. That's what I see. The way me I dey see wey they dey judge am, na wetin they wan do be that. They wan tie the boy spirit down. That's it. No explanation again. Indian man say, "Go there and confess to your family." Have you go confess to your family sincerely? How una take do am? No be that way they say they bring three goat, you no know, on, on. Yes, it's suspicious. My people, follow me share this video. Wahala dey for these people camp. And they don't know how to manage it. And they no fit come out and confess. You see, I say big problem dey for ground. Confession is difficult. Confession is two type. You confess fake, like you go around it, but you no talk the main thing. Confession wey you talk the main thing inside church for the presence of God, that one na be the real one. This one wey dey run say, "Me, I beg o, I no know say e go kpai." Na sick. No, they say go to the church, but you are scared to go to the church. Why? Make una follow me share this video. Wahala dey for ground. Somebody dey pursue somebody. We no know who dey pursue the person, but somebody is pursuing somebody.